Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTubersnan. Shownan, bon bini na otro programa interesante. Esaki ta mas bien un invitashon na komunidat pa ku nos hóbennan, mirando e nesesidat ku tin pa ku desaroyo di nos hóbennan. Nos kier a hasi un invitashon na nos hóbennan. Pasobra awendia, shownan, nos hóbennan mester di informashon, guia, motivashon mas ku nunka, mirando kambionan drástiko ku tin. Hopi hóben desampará den inosensia i hopi buskando i deskubriendo nan mes. P'esei nos ta bisa e parti di informashon, motivashon ta hopi importante pasobra nan tin ku haña un kaminda, pasobra p'esei nan ta hóben ku hóbensitanan. Tambe nos ta haña tin biachonan, laga nos bisa esne aki, e tin di nan tambe buskando kaminda pa nan ta un bon i mihó adulto pa nan futuro. Ke men hopi bia tambe nos ta haña otronan tambe ku poko interes debí na falta di informashon, atenshon, norma i balornan tambe. Ke men mirando e nesesidatnan aki pa ku desaroyo di nos hóbennan, nos ta ofresé un tayer ku hopi kontenido balioso shonnan pa ku nos hóbennan. E tayer aki ta un tayer di desaroyo personal, muy spesialmente pa ku nos hóbennan. Sa ku e tayer aki ta bai tuma lugá dia 25 di yüli pa 29 di yüli próksimo. Ta bai tin dos grupo, shonnan. Dos grupo di 9 pa 12 aña. Esei orario ta bai ta di 8 or pa 10 or di mainta. Probechá, shonnan, den vakansi pa nos yuda nos hóbennan. Temanan relashoná ku e hobensita ku hobensitonan di 9 pa 12 aña. No ta menshonando un beki, pero esaki tambe, shonnan. Tin e tienernan tambe, esaki ta pa hobensita ku hobensitonan tiki mas adulto, bayendo pa tiener, 13 pa 18 aña. E orario ta bai ta di mitari 11 pa mitari 1 di mèrdia. Temanan relashoná ku nos hobensitanan, hobensitonan di 9 pa 12 aña. Nos ta bai trata e tema di amistat, di kon ta importante, ta un di e materianan, e parti di apresiá, ke men di esei tambe e materia ta bira mi bentaha òf mi limitashon. So eseinan tambe ta kosnan ku kòrda bon, shonnan, e data aki ta hopi importante pa hóbennan kuminsá traha riba nan mes. Tambe nos ta bai trata parti di konflikto i regla. Bo ta kla pa duna i tuma? Norma i balornan tambe hopi importante awendia den nos komunidat, di kon nan ta asina importante, otro materia. Anto parti di konfiansa propio, den e data aki ta hopi importante pa nos hóbennan kuminsá desaroyá nan konfiansa propio, kon nan ta desaroyá esaki. Esei ta e materianan relashoná ku nos 9 pa 12 aña, pero nos 13 pa 18 aña ta konsistí di temanan di komunikashon. Awendia, hopi importante, hóbennan ta komuniká entre nan ku nan, pero hopi importante pa nan siña komuniká den sosiedat. Ke men esaki tambe pa nan sa tambe kua ta nan e abilidatnan ku nan tin, anto kon pa ta asertivo. Nos ta bai hopi profundo den e parti aki. Otro tópiko ta e parti di afinidat, òf mihó bisa materia, ora ku amigu i enemigu a kambia kara. Pasobra esei tambe nos ta bai mas profundo den ke men ta kambionan ku tin entre, laga nos bisa, hóbennan òf ku nan mes, kon e hóben ta konosé, kon e ta siña konosé su mes. Ke men di esaki tambe ta un di e materianan. Parti di konfiansa, shonnan, konfiansa tambe, kon pa deal ku aseptashon i rechaso. Tin bia nos ku ta grandi mes un por deal ku rechaso, ke men mas trempan nos siña kon ta atendé esaki, nos ta bai ta mas mihó pa nos mes, tambe den komunidat. Un tema ku ta kai bo e parti konfiansa aki tambe ta ken nos por konfia. So awendia, shonnan, p'esei nos ta bisa tin hopi nan desorientá, nan ta haña informashon, anto hopi di nan ta ser manipulá òf nan ta kue kaminda robes. Ke men esaki tambe ta un di e Materianan di e kurso. Parti di outonomia tambe ta bai bira otro materia, pasobra puresa ta bini di paden, esei tambe ta un materia ku ta kai bo e parti di outonomia. Anto kiko pa hasi ora nos no sa mas kiko pa hasi ni kon pa sigui? Hopi hóben mester den e guia aki, prinsipalmente den e e edat ku nos a menshoná ku ta di 13 Pa 18 aña. Parti di identidat tambe ta un dje materianan, superá bo miedu, bo retonan, pa traha tambe riba e inteligensia emoshonal. Shon e temanan aki ta interesante, nos por bole skucha e video, ken pa mas informashon òf por inskripshon tambe por yama 684 01 40, 684 01 40. Sí, shon, esaki ta un keda pendiente tambe, shon, pasobra ta bai tin tayer tambe pa hóbennan riba 18 aña, tambe pa nos mayornan, mayornan tambe, tambe tin esei ta bai kai bou di deskubrí bo mes. Ta bai traha un video spesial riba esei tambe, ke men di e dos gruponan ta bai keda afó, shonnan. Ke men di keda pendiente, nos ta bai tin e parti di informashon ei tambe pa ku nos hóbennan mas mayor, tambe nos mayornan adulto. Sí, shonnan, esaki ta lokual ku nos ta ta tin pa e invitashon. Ku ora bon bo lo skucha e video pa nos sa di e materianan. E ora ya nos ta sa e ora ei tambe kon nos ta yuda nos hóbennan. Keda pendiente, shonnan, keda pendiente, nos ta bai tin mas informashon i kursonan relashoná ku tayernan ku nos ta bai tin.